Justin Haiu toku ingoa, nō Whangarei ahau. Ko te whakaari me te kanikani ōku ngākau nui. I pakeke mai a Justin ki roto i te ao kanikani. Arā noa atu ngā kanikani kua oti i a ia. Ana, ka wehe atu ia ki Ahitereiria, ka ū tana ihu ki ngā kanikani o tērā takiwā, hoi anō ka hoki kōmuri tana ihu ki Aotearoa, ko ia tēnei e whakatutuki ana i tōna moemoea. Kua whai wāhi a Justin ki roto i tētahi whakaari. E toro atu ana tēnei o ngā whakaari ki te pakanga o te ao. Tae atu ki āna nei whakamakeretanga iho, ka mutu ki ōna nei pānga ki a tātou te hunga tangata. E mihi ana te whānau o Pūkana ki a koe Justin mōu i takahi i tēnei huarahi e hiahia nuitia ana e ā tātou tamariki.